Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehónor ziyán news eriya duniyair de asé expert ókkol ar organization ókkol human right olla ham goré de beggúne de asé ala tóile tará demand loi dabi loiyóre internationally tará de asé focus goríbolla ar Bormare de asé Bormar National Unity Government ore de asé United Nation or mazé tarare represent goríbolla, suzuk dibolla, tarare accept goríbolla, recognition goríbolla buli de asé dabi goijjé fura world ottu. Ere duniyar expert ókkol, ere Nobel laureate asé, ba ze de asé endilla advocacy goróiya ókkol asé, endilla media goróiya asé, academia asé, professor ókkol asé, dhoóñr dhoóñr scientist ókkol asé, tóile organization ókkol asé, Asia, America, toi bade Asia parliamentarian asé. Tóile beggúnor torfóttu dabi goijjé de ki, Bormare suzuk diya zouk, National Unity Government ore, tóile tarar ziba representation asé, representative hísafe de asé UN or mazé, zibar nam Kyaw Moe Tun, itare de asé UN or General Assembly r mazé tare zaga diya zouk. Tóile arekkán añí clear gorí onorare, tóile UN or General Assembly r mazé Kyaw Moe Tun hoó de íba ehóno boiça, aijja boiça. Tóile aijja 75 baror de asé boiçók céc, last day. Tóile 76 baror boiçókor cúrur din, tóile aijjar din íbar mazé íba eçé present asé. Tóile Bormar representative hísafe u Kyaw Moe Tun hoó de íba, tóile UN or headquarter America New York City r mazé UN or headquarter ot, UN or General Assembly r boiçókot íba asé, íba házir asé. Tóile ziín niki welcoming or goodbye ceremony goijjé, tóile eçé de asé íba yó asé. Tóile tarar aiyédde hailla lótiyóre ziba niki coordinators committee group banai diyé no dec loiyóre, tóile tara faisala decision loibo. Tóile tara confidence voting system or mazé tóile dibo, tóile untu ze tara bec vote faibo, tóile tara zitibo. Tóile hísafe bec issá maincór de asé, expert ókkolor de asé opinion mutafek National Unity Government or favor or mazé bec issá manúic ókkol, tóile military support or mazé aijjó foijjonto honó endilla hotá eçé soillé diyo nai, endilla daháiyo no za, tóile yián clear. Yar bade zaiyóre ziyán news eriya, toi Thailand or mazé 33 zon manúic Bormar Rohingya Musolman dóra foijjé dalal só. Tóile hítara Borma baiyóre sur gorí goillé, tóile Thailand e tarare concentration camp, tóile tarare ziyólhánat raikké, ziyólhánattu óito fare Bormat ferot dibo, óito fare tarare kanun motafek sáza dibo. Tóile tara Malaysia foóñsi no faribo. Tara Malaysia zaibolla baire uçí giyé de. Tóile 33 zonor mazé de asé bec issá maiyafuain hom, háñt zon no hozon morotfuain, bakigín tóile dalal só dóijje. Tóile Bormar National Unity Government or ziba finance minister asé, tóile 14 tarikor mazé tarar torfóttu press statement nelaiyóre hoódde ki buli hoilé, tóile 1908, tóile kanun motafek, tóile Bormar ziba military asé, ítara 1908 de asé kanunor section de asé 16 do 18 loiyóre tara de asé illegal, tóile bekanuni, tara de asé unlawful, de asé dhakaiti government, tarar honó de asé legitimacy Bormar nai, public support nai. Tóile tarar loiyóre lenden gora, tarar loi business gora, tarar loiyóre international partner óiyore ham gora, tóile yián illegal, furafuri yián de asé bekanuni, unlawful buli hoiyóre de asé tarattu statement nelaiyóre hoódde ki, tóile ziba niki business do finance ar de asé investment ministry ttu hoódde. Tóile 1908 or kanun motafek, tóile tara bekanuni, tarar loiyóre revenue, tiañ foicá has karbar gora, tarare de asé modot diya, tarare honókkan gora yián bekanuni, tiañ íba de asé sóiyi kanun motafek no óibo, íba hala tiañ óibo, íba black money óibo, tóile clear gorí de asé hoi dahaiye. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile Butidongor elakar mazé 551, Nga Nga Thai Theyong ziba asé, íbar de asé military ókkole maincór goru, sóol, endilla maincóttu tiañ foicá ókkol, endilla de asé bolatkari goríyore maincóttu athá athá ma de asé tiañ foicá ókkol lut gorédde de asé news or mazé aiccé. Tóile Bormar news e publish goijjé, tóile athá athá ma Nganga Thai hoóde Theyong zibá asé, ibáttu, endilla ate facor fara ókkolottu, maincór goru sóol, tóile sóolottu 20,000 tiañ, 10,000 tiañ, goruttu 2 lak tiañ, héndilla héndilla dase gunári ókkol lor, maincóttu lor. Tóile bout dhoilla kisimor kisimor zulumor cíkar dase militari ókkole gorédde yíanor dase information aiccé. Tóile hás gorí Bormar militari ókkole gorédde yían dase dhakaiti, suri, luthi, ar provisional measure tákonor bade yó Arkanor zominot Rohingya koumor uore ek torfiya genocide or dase crime gorédde yíanore dase fully condemn goré za. Tóile Bormar militari ókkolore dase public e dase attack goijjé zaga zaga. Tóile fottí zagar mazé attack ókkol gorér. Bormar en ekkán state nái de attack no gorédde. Tóile fottí state or mazé attack ókkol tará dase endilla anjam der. Tóile zaga zaga guerrilla war ókkol ódde ere bútore hás gorí beci issá militari ókkol murder ódde yíanore dase news or mazé aiccé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile Cina, Cinalla bóliyore, Cinar dase Uigur Musolmanor torfóttu, tarár dase tin nomboror dase tribunal cúru óiye, tarálla dase insáf soler Cinalla. Tóile tará special tribunal bañdíyore, tóile Cinar Uigur Musolman ókkolor dase muk zubani lor, Cinare fáñsaibálla, Cinare genocide óiye de case yíanot, tóile fura sabutor sáte Cinar uore action loibálla, endilla internationally dase tará dase sabut ókkol, Cinar Uigur Musolman ókkole dase tará sabut ókkol diya cúru goijjé, document ókkol, Cinar zibá Uigur Congress asé, tarár torfóttu Dolkan Isa, Hoteri, baade dase Rabia Kadiri, tará dase usong goríyore, tóile ziyán justice soler, tóile special tribunal or zoriya, tóile proceeding dase zibá justice proceeding zibá asé, tóile ibá tará cúru gorí diyé, tóile tin baror tarár dase tribunal or dase muk zubani ókkol, tóile online or zoriya lodde yíanore dase news or mazé aiccé. Toi zodi Cinar uore already genocide declare óiye, tóile Cinar dase ziín niki Uigur Musolmanor document ókkol pec gorér, iínor zoriya Cinar uore dhoóñr saza aibó. Cinarttu zodi International Court of Justice or de ICC ttu zodi faisala aiyé dóile, tóile Cinar dase UN or ziyán seat asé, yían foijjonto cancel ói zaibó goi. Tóile Cina automatically dase duniyar muúntu dhoóñr dhoóñr dase, ki óibo? Zolil óibo, tarár uore dase, tarár ziín niki Cinar economic, Cinar dase, Cinare Europe, America honókiye dase business no goré. Cinar loiyóre Middle East or de Asiar hokkán dece goré de. Tóile Cinare, tóile endilla halot Cinar uore guzorer. Tóile yar bade arekkán news añí dase hoi di onoráre. Tóile Guinea hoódde ziyán dec asé, yíanor mazé military coup óiye. Tóile military coup ónor zoriya Guinear dase military coup, power take over goijjé. Tóile yíanor zoriya African Union e dase Guineare dase African Union ottu direct cancel gorí félaiye. Tarare nelai di félaiye. Tóile Asiar mazé, Bormar mazé Musolman, Rohingya Musolmanore zulum gorér, Bormattú power take over gorér, power hárilor, anathing gorí félar, tóile dhoóñr dhoóñr genocide gorér, yar bade yó Asiar dec ókkol córom haiya nái de dec ókkole, tóile Asiattú dase, ASEAN ottú Bormare nelai no de. Tóile taráttu honó córom haiya kessú nái. Tará dase democracy re biccác no goré Asiar dec ókkol. Insanor hók de de inore biccác no goré. Afrikar hála koume zodi duniyaittú zodi insanor hók de de in cíke dóile, tará zodi in gorí fare dóile, fisé dec ókkol, ehón Asiar dec ókkol, tará dase cúde business interest olla fura koumor de zat hótom ói zagói, tar bade yó tará dase honókkan endilla actively tará ham ókkol no gorér. Tóile duniyar expert ókkole hoódde ki Africa Union e zodi Guineare zodi Africa Union ottú nelai di faijje dóile, tóile Bormare kiyólla Asiattú ASEAN ottú nelai di no farer? Tóile Bormalla kiyólla tará ASEAN or dec ókkol action plan loi no farer? Tóile taráttu yó dase endilla goríyore Guinear dóil, zendilla Africa Union e Guineare nelai di félaiye, endilla Bormare yó dase ASEAN ottú nelai don accíl, boycott goron accíl, ASEAN e honó sáth no don accíl, tóile ASEAN e sáth don mani tará terrorist goron.